Batuk bisa jadi penyakit yang menjengkelkan dan sulit disembuhkan. Apalagi jika cuaca sedang tidak menentu, kamu bisa terserang batuk di waktu yang tidak bisa diprediksi. Jika demikian, biasanya pilihan pertama dengan mengkonsumsi obat-obatan yang mudah ditemukan. Tetapi, jangan terlalu sering menggunakan obat kimia. Cobalah untuk ramuan herbal yang telah digunakan semenjak dahulu oleh nenek moyang. Cukup mudah loh, cukup dengan pisang dan air hangat. Bahan-bahan yang perlu disiapkan yaitu 2 buah pisang yang sudah matang, 1 gelas air hangat, dan 2 sendok teh madu. Cara membuatnya ialah kupas buah pisang, lalu potong-potong dan dihaluskan. Tambahkan air hangat dan 2 sendok teh madu, lalu aduk hingga rata. Simpan campuran ini selama 45 menit di suhu ruangan. Minum ramuan sebanyak 100 ml dan sebanyak 2-4 kali setiap hari. Demikianlah resep mengatasi batuk yang berkepanjangan dengan buah pisang. Semoga bermanfaat. Sampai berjumpa kembali.